Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube channel Mama Dani. Kali ini Mama Dani mau share video unboxing anggrek online yang dipesan dari Hana Orchid dari Bandung. Ini seller recommended banget ya. Bagus banget sih katanya, jadi penasaran kayak gimana sih anggreknya. Kita buka ya guys. Oke. Kita unboxing dulu paketnya rapi banget ya, tuh semua sisi dikasih lakban, jadi safety banget. Terus kita buka ya. Ini aku order, dia pengiriman tanggal 30 dari Bandung, terus sudah sampai hari ini tanggal 31. Bandung ya? Iya, dari Bandung. Dani. Oke, Dani mau bantuin ya. Mau bantuin. Oke. Kita buka dulu ya. Benar-benar safety banget ya packagingnya. Paketnya tuh. Awas tangannya sayang. Safety banget. Kita buka dulu salah satu sisinya. Oke. Terus kemana lagi nih bukanya? Aduh, jangan ditekan. Oke, Dani udah gak sabar kayaknya pengen lihat dalamnya. Oke, kita buka ya. Awas sayang, awas Dani kena nanti. Kardusnya cukup tebal ya. Ini keras juga nih dibuka. Tebal banget kardusnya. Butuh ekstra tenaga juga untuk bukanya. Oke, kita buka. Wah, ini dia. Angrek pesanan Mama Dani. Ada dikasih bonusnya pupuk NPK Growmore 32 10 10. Thank you Hana Orchid. Di situ Mama Ini diikat juga loh guys, tuh lihat tuh package-nya diikat dia supaya nggak bergerak ya, tuh diikat tuh tembus ke sini. Bener-bener safety ya package-nya ya. Servisnya bagus. Buka salah satunya. Wah. Oke, kita coba buka ya. Itu ini Mama. Wow. Oke ya, masih seger ya, tuh safety banget. Tuh, wow, anggrek marfich. Ini jenis oncidium. Juga Mama. Bagus ya. Tuh bulbnya tuh gede, terus daunnya juga bagus. Oke, bulbnya banyak tuh ada lagi, ada 2, ada 3 loh. Oke, ini 1 Tuh. terus selanjutnya kita buka lagi. Ini diikat juga yang berikutnya. Aku baru kali ini loh beli anggrek online, terus package-nya tuh diikat loh. Hei, mana Dani? Terus yang sebelah sini juga diikat. Jadi aku pesan 4 guys. Di setiap sisinya diikat ya. Waduh, worth it banget deh. Ini yang selanjutnya. Oke, dan ya. Si Brasalova Yellow Heart itu, wow, tumpah-tumpah nih, ya nggak apa-apa deh, nanti kita bersihin. Tuh lihat tuh daunnya seger banget ya, kenceng banget tuh, nggak ada layu-layunya.
Bagus nih, worth it tuh. Nanti kita tinggal semprot pakai B1 tuh. Akarnya juga bagus ya. Dia bagus tuh, tebel akarnya. Akarnya hidup banyak. Masih hijau-hijau lagi. So ini anggrek kedua. Terus yang berikutnya kita buka lagi. Ya. Yang Oh. Dan ini juga pengen buka ya. Bongkar bandeng namanya. Antara bandeng namanya sama ngerecokin dan kepo. Tuh, wah, ada spike-nya. Ini jenis anggrek Oncidium rice coco. kuku ya. Ada spike-nya, calon bunga. Ini bunganya nanti banyak banget tuh. Tuh masih kenceng loh dipegangnya tuh kenceng. Tuh. Bulbnya juga banyak ya. Ini benar-benar sangat recommended deh pokoknya Hana Orchid nih. Oke. Terus masih ada satu lagi, tapi dia ngumpet di ujung dan diikat ya. Kita coba buka dari sebelah sini. Bisa juga diikat nih. Semua diikat ya. Gerak-gerak. Oke, ini satu lagi jenis Oncidium juga. Aku lupa namanya. Nanti aku share fotonya deh. Oh ini nih. Masai White. Jadi dia itu nanti bunganya kayak macan-macan gitu. Kayak belang-belang macan gitu. Tuh bulbnya juga banyak. Terus daunnya juga bagus-bagus ya. Tuh akarnya juga kelihatannya. Sebentar aku cek dulu ya akarnya. Akarnya juga bagus tuh. Bagus ya. Wah. Daunnya juga bagus. Oke, recommended deh Hana Orchid. Top banget. Thank you Hana Orchid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dulu. Dadah.